igitabo cyo Kuvayo igice cya 14 tuhasanga Abisirayeli bari kubala bamuguca Egiputa, ariko bakiri mu rugendo ngo Uhoraho abarira Mose ngo barira Abisirayeli bakebanuke, ngo kuko Faraho ngo abonye bakiva mu gihugu cya Egiputa ngo yaciye agarwa, ngo yiyumvira uko yabogarukana, ngo yicuza icyo yabarekuriye, ngo yicuza impamvu ngo bagiye bataduswa kubakorera, ngo nuko be n'ingabo ziwe ngo bapanga kubakwirikira kugira ngo babagarukane mu buja, babagarukane muri Egiputa. Ngo ariko ngo Uhoraho yibira ibanga Mose ngo bagende basagaze ku kiyaga. Ngo bamaze kuhashika, bamaze umwanya, kumbure bamaze ijoro, kumbure bamaze iminsi ibiri, kumbure bamaze amasaha, ngo bahagize, ngo bashagaje, ngo babona ngo ingabo, babona amafarasi bumvugwamo ruteye ubwoba, babakwikiye abasoda ba Faraho, ingabo za Faraho ziteye ubwoba, zifise ibirwanishwa zije inyuma yabo. Mwibuke Abisirayeli ntacyo bari bafise, nta ngoho bari bafise, ariko bari bafise Imana. Ngo nuko baja kuri Mose, batakambira Mose, baririra Mose, batuka Mose, bamubaza ati ngo nicyo twakubwiye kuva na mbere, ngo mbega watuzanye ngo twice mu bugaragwa, ngo muri Egiputa ngo ntamva zariyo. Haleluya. Ariko Mose naho batari bamushigikiye, naho batamwubaha muri kanya, naho batamwumvira muri kano kanya, yabishyuye ijambo rimwe ku murongo wa 13, arababwira ati ngo ntacyo mutinya, ngo mwihagarare gusa, ngo murabe agakiza Uhoraho agira ngo abazanire uyu munsi, ngo kuko Abanyegiputa mubonye ngo mutazokongera kubabona ukundi. Muri ako kanya byari bigoye cyane kwizigira Uhoraho, guhagarara mu ijambo ry'Uhoraho, kuko bose nta numwe ari mu ruhande rwa Mose, bose baramutuka, bose baramugaya, ariko ijambo yababwiye ngo ntimutinye, ntimutinye, muhagarare murangamize kuhoraho, agakiza agomba bazanire. Nawe ndakubwira, rangamiza kuhoraho mu ngorane zawe, rangamiza kuhoraho kubikugora, rangamiza kuhoraho kugira aguhe agakiza. Haleluya. Ngo bimaze kugenda uko, ngo Uhoraho abaza Mose ati ni kuki untakira, ni kuki unyambaza, ngo mbega ufisiki? Ngo bwira Abisirayeli bakomeze, ngo hanyuma nawe ngo manike ukuboko, ngo urambure inkoni. Iyo nkoni nyene ufise niko gakiza kawe, niko rugendo rwawe ufise nishobora kubohokera. Haleluya. Baramvuye ngo barajabuka, barakomeza, baragenda, baranesha. Haleluya. Nawe tukwifuze kunesha, tukwipfurije kubana n'Uhoraho, kuronka agakiza kuhoraho, hanyuma ukorerwe n'igitangaza. Haleluya. Imana ihabwe icyubahiro. Turabashimira cyane. Imana ibahe umugisha kandi ibahe umuhezagiro kandi ibahe imbaraga n'inkomezi kandi ibarenganye ibyo murimo byose bibagerageza kandi bagora. Yari umutsima w'ubugingo. Imana ibahe umugisha. Turabaye kazi kuri TSM The Salvation Ministry. Amen.